Sanibonani, ibizwa nguBhila uNgwalabezi. Phuma le komnyama bambile emaguswini amnyama eNkayi. I'm a storyteller. I tell beautiful stories ngomculo. Inhloso nje kuyikuhlanyela ubuhle emhlabeni. Njalo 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 ogogo baphethe isipho bagiya ngentokozo, ubaba uyaziqhenya ngathi, ubaba uyajabula ngathi amshi eshe. So abantu bahleli bebuza ukuthi, "Phila, why all time uhleli uhlabela ngengoma zothando?" And mina I think love is a beautiful thing. It needs to be celebrated. Uthando yinto enhle, njalo ngengoma zikaBhila zona ezothando siyashadisa, siyavuselela uthando lapho solusiba buthakathaka khona. Lesivunguvungu samadivosi kasingalokothi.